Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Maiv Yuam Yaaj, kuv txoj hauj lwm yog pab koj nrhiav laij insurance rau koj tsev neeg. Kuv muaj license rau txhua lub xeev uas muaj Hmoob nyob. Kuv muaj ntau lub company, kuv muaj ntau hom para, kuv txais txhua txhua hom neeg. Txais tus tsis muaj mob hlo li los mus rau tus twb muaj muaj mob lawm, ntshav siab ntshav qab zib, ntshav muaj roj, mob raum mob plawv, lim ntshav thiab mob ntau ntau tshaj ntawd los kuv yeej tseem txais. Kuv txais tus hnub nyoog 15 hnub mus txog ntua rau 89 xyoo lawm. Yog koj xav paub txhob ua siab deb, hu rau kuv, kuv yuav sim tus nqi rau koj. Yog koj tsis nyiam tus nqi kuj tsis ua cas, sim kom koj paub xwb. Yog tias koj nyiam tus nqi, kuv yuav pab koj ntaub ntawv rau koj kom koj tau ib qho laij insurance. Kuv tsuas ua rau sab teb chaws Amelikas no xwb. Kuv tus xov tooj yog 651-432-1700. Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws, hnub no ces rov qab tuaj txog tim Kab Liab lawm no na. Tab sis hnub no ces ho yog paj taub los ua su noj, Kab Liab kuj tsis tau ua na. Kab Liab mob mob na, hnub no ces nag hmo kuv mus tsev ces kuj tsis tau ua cas yom, tab sis mas tag kis no ces rov qab tuaj txog tim no ces nws kuj mob mob, tsis paub tias yog mob dab tsi no, tab sis taub kub kub thiab nws zoo li tias ua npaws lawm na yom. Ces nws kuj mob mob taub hau tsis sawv li na, pw ib hnub no yeej tsis sawv li, rau qhov tias tag kis no ces kuv tsis tau tuaj na yom, kuv khuam me ntsis hauj lwm ces tsis tau tuaj. Ces tav su no ces kuv nyuam qhuav yuav tau su ces nyuam qhuav tuaj txog no xwb na. Ces tuaj txog no ces Kab Liab yeej tsis sawv li thiab na yom. Paj Taws los dwb dwb thiab, Paj Taws hais nyob zoo seb. Nyob zoo os. Ces nej saib os, hlob Vam Npis na. Hlob Vam Npis ces yeej tsis quav ntsej li no yom, lawv cov txiv neej nyob pem no ces feem ntau ces cov poj niam uas muaj mob los yog tias cov poj niam uas yug me tub me nyuam los lawv yeej tsis tshua coj mus hoo maum los lawv yeej tsis tshua, hais lo lus tag nrho tias tsis tshua hlub no los mas, lawv yeej tsis tshua hlub ces mob zoo yam Kab Liab lawm no ces yeej tus txiv yeej tsis txhawj li na. Lawv yeej tsis tau txhawj li os. Nws tsis yog tias Kab Liab ib leeg xwb os, lawv lub zos no ces yeej zoo li no tag nrho na yom. Coob coob tus poj niam kuv pom tuaj mus hoo maum los yog tus niam ib leeg tuaj xwb ho tus txiv yeej tsis nrog tuaj na, nws zoo ntawd na. Ces Kab Liab tej no ces kub lug xwb na. Nej saib Kab Liab, saib Kab Liab taub hau ces kub lug xwb na. Ib ce kub lug tej zaum yog nws ua no na. Ces tsis ok li ces yog tias tag kis tsis zoo ces ntshe peb kawg tau coj mus hoo maum thiab na. Me Nplias nyob zoo os. Npis, kuv tsis hais koj na, kuv hais me Nplias na. Ok. Hnub no saib seb lawv yuav ua dab tsi noj na. Tsis paub thab dab tsi rau nej saib lawm. Hnub no ces ua, lawv yuav ua cov zaub pem no thiab cov zaub no qhuav yuav tuaj na, thiab peb yuav tau ib co fawm hauv no thiab. Ces seb lawv yuav ua dab tsi noj su na hnub no na. Cov no yog ua rau nkauj nyab li poj cov no, puas yog Paj Qab Zib cov na los yog Paj Taws cov na? Paj Qab Zib li los? Cov no ua rau Paj Qab Zib na. Paj Qab Zib tshaib plab ces ua hau rau nws no na cov no na. Noj mov na. Nyob zoo os. Nej saib ua mov na, tab tom los noj su na. Tag kis no puag ta kuv tseem tsis tau tuaj txog ces niam tais twb tuaj saib nws na ces niam tais mus tsev lawm. Niam tais mus tim tab laj ib pliag ntshe tseem los noj su thiab mam li thaij rau yees rau nej tau saib. Ua tsaug. Kuv hlub koj. Ok, mloog lus no poj. Noj thiab tau qhob noom noj poj. Yog tsis ua no ces tsis laiv noj li thiab tiag. Hauv tshwj mas. Tos ntsoov yus cov qhob noom xwb na, yus tsis tuaj ib hnub mas nws yeej tos ntsoov xwb na. Los ntsib rau uas hlob Vam Npis thiab me tub Paj Taws peb sawv daws. Ces uas kuv yuav los hais me ntsis rau cov FC ntxim hlub uas nej ib txwm caum Vam Npis peb los ua tu zus na yom. Zaum no ntawm Kab Liab lawm no ces nws muaj ib co kab mob txaus ntshai thiab nws kuj tsis tau yog ntawm lawv lub zos no tab sis mas nws nyob rau tom nroog loj na, nws tsis yog nyob ntawm no tab sis tom lawv lub nroog loj ces nws muaj cov kab mob zoo li no no ces kuv los hais me ntsis rau nej tias tsis paub tias kuv yuav mus tsev los yog mus hnub twg thiab na yom, ces yuav rov qab mus nram nroog hnub twg ces los qhia me ntsis rau nej tau paub li ntawd. Yog tias yog hnub no es xab phaj yog ho tsis ok li no ces tej zaum uas kuv yuav laib rov qab mus nram nroog loj na, nram lawv lub tuam ceeb na. Ces ntshe yuav tsis tau thaij clip rau nej sawv daws tau saib lawm. Ces me tub Paj Tawm peb thiaj li los ua qhov clip no qhia rau peb cov txiv uas nej nyiam caum peb los tas li kom nej paub hais tias yog vim li cas no na yom. Tsam ib pliag hnub no kuv ho tsis laib thaij clip thaum uas kab mob lawv los npaj haib heev tuaj ces tsam kuv ho tsis tau tso clip ces nej ho tos tos na yom, ces peb thiaj los qhia rau nej paub li ntawd. Koj khi dwb na. Nyob zoo os. Ces los qhia rau nej cov FC uas nej ib txwm caum peb los ua ntu zus, qhia nej paub li ntawd na. Nws kuj tseem tsis yog, nws tsis yog los ntawm Kab Laj lawv lub zos tab sis mas nws nyob rau lwm lub nroog na, lwm lub xeev lwm lub zos lwm qhov xwb, tab sis mas kuv los hais phwj ua ntej rau qhov tias nws kuj haib heev thiab no yom, kuv kuj tsis paub tias yog kab mob dab tsi thiab tab sis mas feem coob ib txhia neeg lawv kuj muab kev kaw tag na. Lawv muab kev kaw tas lawm ces lawv tsis tso peb mus caij dav hlau na, yog yuav mus qhov no nram lawv tuam ceeb ces kawg tau maum tsheb pais xwb no yom, dav hlau tshav nyob hoom kaw tag na. Ces los qhia nej paub li ntawd puas yog na? Haus su mas. Koj yuav noj tau ntawd no. Nws yuav noj vam npis tais no na. Nws yuav noj vam npis tais no nej seb os, tsam mas tsis au kuv na. Hais lus tsis tau tas ces nws twb huam npias na, ces nws twb mus xyuas npias ua ntej na. Me tub Paj Tawm, nws muab tshuab tshuab li no kom ua cov niag pa ntawd yaj yaj kom tas mas nws mam haus na. Nws maj haus kawg li na. Kab Laj lawv haus mas lawv qhia mas nws txawj haus li thiab. Ntawm nws sab tes yog tab tom yam ib co thiab na. Ntawm nws tes no yog lawv nyuam qhuav muab kiag hauv lub thoob los nws tseem tsw ntawd na. Ho vam npis cov no no mas twb ho muab rau dej kub lawm thiab no. Twb ho muab rau dej kub ces twb tsis tshua nyaum heev na. Ok los. Mas hlob Vam Npis muab ib qho rau me tub Paj Taws haus thiab. Me tub Paj Taws twb tsis chim siab os. Ok. Kab Liab kuj mob mob tsis kheev ces Kab Liab tus nyab kuj tuaj saib Kab Liab na. Tus no ces yog nws tus nus tus poj niam no poj raws li nws piav rau kuv na yom. Ces tej zaum yog cov nyab los tis nyab ntawd na yom. Ces nws los kuj nyuam qhuav mob mob zoo xwb thiab ces hnub no nws kuj tuaj saib Kab Liab na. Tuaj saib Kab Liab thiab tuaj nrog Kab Liab lawv noj su no. Kab Liab nkees, Kab Liab mob mob los Kab Liab niag tub pheej yuav noj mis no yom, ces Kab Liab thiaj li mob nplawm ces thiaj quaj quaj na. Paj Taws mas xyov li, Paj Taws. Kab Liab twb nkees los pheej yuav noj mis li, kuv kuj tsis paub hais li na. A Npis, A Npis, koj tus tub a, noob kuv tom. Kab ntaj noob kuv tom. Koj tsis pab hais li na. Tsis xav hais na, Kab Liab twb nkees los Kab Liab tus tub mas zaum rawv ntawm Kab Liab ib sab mas dua mis tas li na, kuv tsis paub hais li na. Thaum lub tsawg hli ntawd Kab Liab mob mob ib zaug, mob mob sab mis tau ib ob hnub ntawd, daj ntseg tas thaum ntawd na, mob sab mis sab laug. Txij thaum mob mob ntawd los ces sab mis sab laug cia li me kiag na. Ces xyov yog mob li cas kuv kuj tsis paub thiab ces pom ua Kab Ntsuab muaj cov roj nyuj coj los pleev na yom, ces nws kuj ho zoo thiab. Lawv cov txheeb ze tuaj saib lawv mas lawv tsaws tsheej thoob tsheej thoob cawv li no haus xwb na. Cov cawv uas peb ua ces twb zoo haus lawm na, ob thoob pem no na yom, cov peb ua na yom ces tau peb hnub no xwb ces twb zoo haus na. Ces lawv kuj muab coj los haus thiab. Rov qab quaj dua thiab na. Pheej mus dawj nws niam tas li xwb ces tus tub no thiaj muab nplawm na yom. Tus no ces yog Kab Liab tus tub hlob no na, tus no na. Qab qab zib tus nraug vauv na yom. Sawv daws haus cawv no na. Koj xav mus txob txob Kab Liab dab tsi? Tseem muaj ib pas rau Kab Liab haus thiab no na. Hnub no Kab Liab kuj tsis xis neej ces Paj Taub kuj tau los ua su na, Paj Taub ua su. Tos lawv cov poj niam coob tus los yeej muaj hej phoom thiab yom. Yog tias hnub no Kab Liab tsis xis neej ces Paj Taub ua, tag kis Paj Taub tsis xis neej ces Kab Liab ua no yom, sib hloov na. Sib hloov mus los los li os ces lawv tsis xav khib na yom, lawv sib hlub na, lawv tsis sib ntaus li os cov no na. Ib leeg ua ib hnub li na. Rau qhov tias Paj Taub los yeej ua zaub mov qab qab yeej huv huv Kab Liab siab thiab. Thaum ub Paj Yeeb nyob, tus Paj Yeeb na yom, mas Paj Yeeb ua zaub mov mas tsis huv Kab Liab siab mas Kab Liab niaj hnub nrhiav teeb meem rau xwb na, tab sis lawv tsis sib huv kiag li os, mus ub mus no los qhov muag tsaus nti thiab na, tab sis mas tus no no ces zoo nkaus ho huv Kab Liab no na. Ntsia zoo nkaus lawv tsis muaj kev sib ceg thiab, zoo nkaus lawv ho sib sib haum. Ces ntshe Kab Liab thiaj siab loj to tuaj nrog nws nyob ntau ntau hnub no tsis mus tsev thiab na, thiaj tuaj tas li thiab na. Tus muab cov mij hlab rau hauv no na. Cov mij hlab rau no. Paj Taub muab lauj kaub ua nchuav no ces nchuav pas lug hos pob zeb ntxeev tas li na. Muab lauj kaub dej tom no nchuav na yom. Cov dej no yog cov yuav laub rau hauv lub thoob cawv na, cov dej no na. Lawv yuav tsum tau dej sov rau sab hauv thiab no. Muab lub no mos Vam Npis, lub no mos. Sorry. Tshuav me ces lub niag kauj no nkag kiag rau hauv thiab. Ok los. Tus poj qaib ntawm no puag peb lub qe zoo nkaus li yog twb ntsuab zoo nkaus twb qauj tas los cas Kab Liab pheej tsis muab nws tshem li thiab na. Muab cov no laub tas ua ntej rau ces mam laub rau lawv qab rau na. Ces ib lauj kaub ib lauj kaub rau no thiab. Tos paj taws lawv raws plab los ntshe yeej khuav thiab. Tsis muaj ntsev thiab no na. Ob hnub no ces muaj ntsis muaj kab mob na, ces ntshe tag kis peb yuav mus npaj me ntsis khoom thiab, mus yuav me ntsis ntsev los cia, mus yuav me ntsis zaub los cia, tsam pliag ces txog thaum uas lawv muab kev kaw tag ces xa tsis tau khoom tuaj na yom. Ces ntshe peb yuav yoo tshaib li na. Paj taws mas lam zoo no tab sis yog nws niam tsis xab npais mas nws quaj quaj tas zog thiab nws txhawj txhawj thiab los yog cas na yom. Mas zoo nkaus li nws yeej los pw rawv ntawm ib sab li no tas hnub thiab na. Nws yeej tsis lam mus deb li thiab os. Thiab yog leej twg ua plaub hau rau nws niam, rub plaub hau los yog ua cas ntawd mas nws quaj quaj tas zog, nws tsis pub ua li mas nws zov rawv thiab na. Nws kuj quaj tog tab sis mas nws kuj hlub nws niam thiab. Thaum twg yog nws niam cov plaub hau no lawv ua lawv muab dob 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 na yom, ces nws ntshai mob ces nws yeej los ntaus lawv thiab. Nws yeej txhawj nws niam thiab na yom. Nws lam zoo no xwb tab sis mas nws kuj ntse ntse thiab na. Paj taws, paj taws yom. Tag kis coj koj me mus hoo maum, ok? Ok. Tam sim no ces kuj ho hau siav na, tab sis mas hlob Paj Taws tos tsis taus li ces hlob Paj Taws twb mus yam lub hau lauj kaub tim no ua ntej na. Nws tshaib tshaib plab ces nws twb tos tsis taus li na. Paj Taws, paj tab kuv muab nws tom tes thiab. Maj mam nws txawm sim quaj nrov nrov thiab, tab sis mas nws lam quaj xwb nws kuj tsis los kua muag thiab no na. Los saib na, hau tau siav na. Lawv yuav npaj noj su, hau tau ib cov no mas qab qab na cov no na. Txawj tham lus na hlob pas taws. Thaum lub ob hlis peb hlis ntawd, xyoo no thaum lub ob hlis peb hlis ntawd nws tsis tau keej tham lus npaum no na. Thiab nws tsis tau loj li no, nws tseem me zog no thiab nws tsis tau siab li no thiab zoo nkaus li nws tsis tau ntse li no. Thaum ntawd mas yus hais lus mas nws tsis teb li os. Ntshiab to xwb, tab sis zaum no mas nws txawj tham lus lawm na. Yus nrog nws tuav tes mus kev mus ub mus no tej mas nws tham lus ntau ntau rau yus tab mas yus tsis nkag siab nws cov lus na. Rau mov na, rau mov ces lawv yuav npaj noj su. Lawv tus kab liab tus tis nyab no ntshe me nyuam coob kawg thiab na. Me me, baby tsis koj. Saib nws cov me nyuam puas coob na. Tsis koj baby. Baby liam nkawd, la mab. Maybe. Kuv nug nws, nws tias nws muaj ob tug me nyuam xwb no tab sis mas ntshe nws tsis nkag siab kuv hais na yom. Kuv los tsis paub hais tab sis mas kuv ntxiv nws me nyuam ntshe yeej yog plaub tsib leeg tsib rau leej thiab, nws me nyuam coob coob tas zog thiab na. Sib faib na, ib leeg noj ib qho li os. Kab Liab noj mov na, Kab Liab, koj puas sawv los noj mov? Paj taws ces xyuas tuab ntws no na. Kab Liab, ces koj qia dub no los? Muab qho rau Kab Liab noj thiab. Koj ib leeg koj ua ntau mus no na. Koj puas hnov na? Nws tsis xav kam rau Kab Liab noj, nws ib leeg tuab ntws na. Haus sw mas. Haus sw. Ok, Kab Liab kuj pub qho mov nws noj na. Tej zaum ib ntsis Kab Liab mam li nrog nws noj me ntsis me ntsis. Thaum lub caij uas lub tsawg li ntawd Kab Liab mob mob mis ntawd na yom, ces mob heev heev ces tsis coj pem hoos maum li thiab ces muab roj pleev pleev rau ces nws kuj zoo thiab tab sis mas thaum ntawd kuv pom tau tias nws noj tsis tau mov li na. Ib hnub li ncauj qhuav tag ho noj tsis tau ib lub mov li na yom. Ces kuv kuj tsis paub yuav tshuaj thiab ces mam muab nyiaj rau Paj Taub seb Paj Taub puas mus tim tab laj mam li mus nrhiav seb puas laib me ntsis cov niag tshuaj los rau Kab Liab noj xwb na. Lawv tab tom los noj su na, ua siav lawm. Noj su tas kuv mam li coj nej mus saib uas lawv tus tis nyab no lub tsev me ntsis os. Tus no zoo nkaus hnub ib kuv twb coj nej mus saib ib zaug no kuv tus mob mob no na yom. Ib ntsis kuv mam coj nej mus saib nws lub tsev me ntsis. Tab mas nws tus txiv los twb tsis nyob hauv tsev li thiab. Kuv twb tsis tau pom nws tus txiv li os, xyov zoo cas li thiab na. Tab tom haus sw mas. Tab tom los noj su na, Kab Liab kuj tsis nrog lawv noj na, Kab Liab nrog Paj Taws noj lam no xwb. Paj Qab Zib lawv sawv daws kuj los noj mov lawm. Tag kis no ces lawv pheej hais tej kab mob no ces yuav nyuaj siab na yom, ces kuv thiaj tsis laib tuaj thaum sawv ntxov na. Yog khoob khuab hais tias xyov yuav mus los xyov yuav ua cas no ces xav xav ces tav su no kuv thiaj li dhia tuaj yees me ntsis rau nej tau saib thiab ho qhia me ntsis me ntsis rau nej cov FC uas nej caum peb los ua ntu zus na yom, los qhia nej paub me ntsis li ntawd. Ib ntsis lawv noj su tas no ces kuv yuav tua ib tug qaib nqa mus noj tim tsev thiab kuv yuav coj nej mus saib uas Kab Liab tus tis nyab no lub tsev os. Lawv kuj noj mov txog ib nrab no ces tsis paub tias muaj ib tug niam tais laus laus no tuaj nrog lawv noj su thiab tuaj nrog lawv haus cawv thiab na. Tsis paub tias yog nws nyob ze ntawm Kab Liab lawv no thiab, tej zaum nws yog Kab Liab cov pog los yog cov niam ntxawm kwv tij los li cas no kuj tsis paub thiab. Tab nws nyob ze ze xwb, nws lub tsev nyob rau nram hav nrad xwb na. Nws kuj laus laus lawm thiab, tus no ces tsis muaj me tub me nyuam no na. Txom nyem tas zog li os, nej saib tsis muaj khaub ncaws hnav li. Zoo li tias tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj neeg saib xyuas, tsis muaj neeg hlub no tsis tau noj thiaj li tuaj hnov kab lawv ua zaub tsw qab no yom, ces nws thiaj li tuaj na. Yus pom no yus yeej hlub tshaj plaws li os. Yus xaiv yus tsis tau xwb na yom. Nyob los laus kawg no, twb muaj hnub nyoog los tseem khov kawg na, niaj hnub niaj hnub tu tshis thiab mus ib nroj los mus lov quav ntsuas mus cog mus ua teb li na, tsis tau so ib hnub li os, khwv tshaj plaws li. Twb tsis muaj ib sab khau rau li na, do taws xwb. Ntxim hlub tshaj plaws li. Los laus lawm ib leeg nyob xwb ntshe tsis muaj tub ki thiab nws tus txiv yuav tau tso nws tseg ntxov ntxov thiab no na nws tus txiv na. Ntshe nws ib leeg ces ntshe nws ua kho siab thiab. Pab Qab Zib niam tais kuj los thiab na, tab tom los noj su na. Nws kuj tuaj mus yuav khoom me ntsis thiab tuaj saib seb lawv ho puas pleev roj nyuj rau Pab Qab Zib no yom. Nws tsis peb hnub ces nws tau tuaj kuaj kas ib zaug thiab no na, ces thiaj rov qab tuaj no na. Ob tug mloog kwv txhiaj ntawm kuv ib sab no yog pa taws na, nej txhob xav yuam kev na. Pa taws ces pa taws nyiam saib nam Hmoob li ces nws saib nam Hmoob tas li na, yus muab xov tooj rau ces nws swb nam Hmoob nkaus. Niam tais ces txhawj tsam ib ces lawv ho tsis pleev roj thiab ces tuaj kuaj kas tas li xwb. Lawv kuj do tau ib thoob cawv rau thiab uas tseg tau ib qho mov rau na, nyuam qhuav los tim tab laj los txog no xwb. Mus kev nrawm nrawm tas zog na thiab uas dhia nrawm nrawm li na tus no na. Lam dig li os, ua hauj lwm mas nrawm tshaj plaws li os tus no na. Noj mov tas ces nws mam li mus tsev na, lawv lub zos nyob deb thiab os, ces nws mam li maj mam nyees taw mus tsev. Hnub no ces neeg coob tshaj plaws li na. Me Nplias wb coj nej mus saib uas Kab Liab tus tis nyab lub tsev na. Peb tuaj ces pa taws yeej tsis nyob li thiab no na. Peb caum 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 tuaj thiab na. Muab qhab si nej saib nej puas pom tseeb cov no na. Nyob pem mab quv no thawj thawj zaug kuv tau pom thiab tau noj na, cov no yog mab kham na yom. Txiv quav miv no as, los yog txiv dab tsi tab peb teb chaws ces lawv hu mab kham no xwb, hu lus Nplog xwb tsis paub, tab sis nyob pem no ces kuv qhia nej tias thawj thawj zaug kuv tau pom thiab tau noj na. Kab Liab tus nus mus de los ces, tsis Kab Liab tus nus ho, Maiv Nplias tus nus na yom. Mus de los ces nws kuj muab tau ib tes rau kuv na, sim neej no lawm. Pom cov no mas nco yus lub zos tshaj plaws li na. Tsis muaj li thiab na, cov no lawv mus de puag tim hav zoov los xwb no, cov no khoom qus na. Qaub kawg li thiab. Tab sis mas zoo nkaus nws twb yuav siav lawm na yom, nyob pem no ces cov qaub no tsis tshua muaj kiag li na. Xav tias ntshe lawv tsis paub noj tab sis kuv pom lawv de de los thiab lawv thiaj muab tau ib tes rau kuv saj. Ces koj tsis rau khau na los? Rau taws xwb, ib pov chov na. Ok. Yuav tseev kom kuv lawv nws qab xwb no, peb ua ib kab nab ib kab nab na. Pom heev na. Nej seb, pom chob taws thiab pob. Tsis rau khau li lawm pob. Qaub tshaj plaws li no cov mas kham no, tab sis mas tsw qab lawg xwb thiab. Sim neej no ntuj qaub tiag tiag. Xiam. Kav ntaj xiam. Koj txhob txeeb kuv tus, koj noj tus sab saum no. Nej paub tias cov no yog khoom tseem ceeb no nyob pem no na. Npias muab ib qho rau nws. Qhov qhov nws yeej tsis noj li nws lam ntxias. Txhob sib ntaus na. Ua, koj noj tom qhov luaj na. Qhov tshaj plaws. Tsev os, nws muab hle pov tseg thiab. Xiam. Nyob nkuj tawm. Qhov tiag tiag li os. Los txog nws tsev na. Qhov dhau lawm lawv tau ib pliag mam hais lus. Baby me me, baby, baby. Los mas. Nws tus me nyuam na. Los ntxim hlub xwb os. Nws lub tsev lub no na. Nyob tsis deb ntawm kab liaj lawm no. Thiab mus saib sab hauv no. Sab hauv no ces tsaus ntuj nti. Zoo li no xwb. Lub tsev no ces muaj tauv nyuj tsis tshua ntau thiab. Sab hauv no no ces nws muab av coj los lees cov niag quav nyuj thiab av coj los sib puab coj los nplaum ib txheej li no na. Ces nws tsis tshua, nws tsis raug cua heev tab sis mas nws tsw tsw, tsis tsw qab tas zog vim tias tsis raug cua ces nws kuj tsis dim cua, nws tsis dim pa thiab na, ces nws tsw tsw qab tas zog li na. Ces kuj xab phaj zoo li no. Cov tus me nyuam na, cov hlob mus laij tas pob. Ok las, txaus las, bye bye. Me ok las. Kab liaj, me nplias txaus. Bye bye. Me nplias, lub tsev no ntag lub, lub ua nij no ntag lub. Ua nij. Niam tais tab tom npaj yuav mus tsev na. Tsis muaj tsheb li ces tsis muaj nees caij thiab ces ua, tsis muaj nees thauj ces muab ua hlua li no es mus tsev xwb tiag. Tsheej lub niag lauj kaub loj loj hnyav hnyav xwb lauj kaub no na. Lauj kaub no ces lub es coj mus cub cawv no na, lub no na. Loj tshaj plaws li na. Yuav npaj mus qhov no tom lawv zos ntshe deb kawg thiab ntshe tsaus ntuj lawm mus tsis txog tsev thiab. Paj taub, me nplias paj taub na tha. Paj taub na. Seb, muaj zog tiag li, tsaws loo na, kub tom. Muaj zog, tsaws loo, kuv qhuav kuv tsa taws no ntej. Bye bye. Bye bye. Ok. Xa qhaj, xa qhaj. Qhaj pab los pab los. Ok. Bye bye. Ok. Ok. Ib hu. Ok. Ces nws tsis muaj tsho hnav kom kuv pab yuav lub tsho nws no na. Nws mus tsev no nej seb mus kev nraum sab plaws no. Nws nroo nraum nroo xwb ho cov no na. Pais tsev na. Qaub dhau. Peb mus tua qaib rau na. Ok. Paj Taub tseem los dob qaib tsis tau laib li na. Tab sis mas muaj ib yim uas nyob tom no lawv niam, khub niam txiv muaj kev sib cav sib ceg na, tus txiv muab tus niam ntaus sab kawg na. Ces Vam Npis lawv tseem dhia mus sab tom no, neeg coob coob hnov quaj nrov nrov na yom, ces uas Vam Npis thiaj dhia mus na. Tsis paub tias xyov yog ua cas thiab. Cov nyob pem no ces kuv pom tias lawv cov txiv neej ces yeej tsis tshua hlub cov poj niam kiag li ces lawv ntaus ces lawv yeej tsis ntshai tsam ces ho ua cas li na, yus mas pom mas yus hlub tshaj plaws li na. Xam maj hais tias ntaus thaum qab ne yeej sawv tsis taus li no mas yom. Kuv pom coob tus lawv yeej ua li no mas yus pom mas yus hlub tshaj plaws li na, yus yeej xoom xas cov poj niam tshaj plaws li na. Seb tom no yog coob tom no na, pa taws thiab Maiv Nplias lawv dhia mus tag huv na. Tab mas kuv kuj tsis kam mus ze hab, kuv ntshai yav pliag ces lawv ho sib ntaus tej cuam tog tuaj raug yus thiab na. Los tim Kab Liab lawm los ces twb yuav tsaus ntuj na, 6 moos 20 los tab sis mas yuav los yuav me ntsis zaub coj mus tau noj thiab tsam pliag ces ho muaj mus kab mob li cas loj xwb na yom. Ces lawv ho muab tab laj kaw tej no thiab, lawv kaw kev ces cov tsheb xa zaub tuaj tsis laib na. Tej no kaw tas li na. Tej no yeej kaw tag li lawm. Lawv nyob tod zoo nkaus li neeg pab xeem coob coob, tsis paub tias xyov lawv yuav kaw tab laj hnub twg thiab. Tsam pliag ces ho tsis tau zaub noj thiab na. Ces tuaj mus yuav me ntsis kua txob thiab yuav zaub los yuav me ntsis khoom noj tej ntawd los cia ua ntej. Kom laj nim hais tias yog ho lawv ho kaw tiag tiag lawm no los yus thiaj tsis tuag tshaib na. Puag ta thaum tseem xaiv zaub ces kuv tsis nco qab thaij rau nej saib na. Ces yuav tag nrho yog 530 na. Los yuav me ntsis cov qau yaj ywm thiab yuav me ntsis zaub qhwv los mus rau txiv lws suav thiab. No. Thiab uas yuav qij los yuav me ntsis kua txob tej ntawd nqa coj mus cia tau noj na. Nws hais tias yog kuv tsis yuav zaj no no ces uas tsam ib pliag ces yob hnub no mus ces lawv kaw kev ces cov khoom no yuav nce nqi na yom. Nws zoo li thaum ntawd peb nyob nram Nplog teb uas lub caij uas muaj corona muaj covid ntawd na yom, nws zoo li ntawd na. Txaus ntshai tshaj li na. Tseem tsis tau laib cov roj kib zaub thiab na, wb tseem mus yuav me ntsis roj thiab na. Ok. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj kiag li na. Yuav tau ib hnab no. Kuv tus viv ncaus nws twb yuav me ntsis thiab no. Qhov kuv pheej tsis tshua thaij kuv tus viv ncaus tso rau no nej tau pom ces twb yog uas nws muaj ntsis, lawv yog neeg txawv teb chaws lawv tsis tshua kam ua qhov koob ntau yom, ces yus tsis tshua kam thaij ntau ntau thiab na. Ces kuv thiaj li tsis tso nws rau nej saib ntau ntau xwb os. Nej txhob xav li cas thiab. Sab tom no ces xyov puas muaj avocado li os sab tom no. Muaj ib niag poj laus ntawm no mas qw qw qw. Lawv tab tom sau khoom zom zaws na. Tsaus ntuj ne yom tam sim no na. Kuv saib na. Npub lam. Qe na yom. Npub lam yog qe na. Wb tseem los saib puas muaj qe thiab. Yuav tsaus ntuj ces txog caij lawv kaw hab lawm. Yog tsis tau qe ces ntshe yog hnub no ces tsis tau qe noj li no, yog tias lawv kaw hab tas ces nyuaj ntag na. Npub lam me yom? Ok. Los saib puas muaj qe thiab. Hello. Tsis muaj qe thiab. Yog hnub no mas neeg tuaj yuav khoom heev mas ntshe haj yam yuav tsis muaj na, yog hnub no na. 没有了。